Бүтө күнүнүн эфирге сахасыра информационный берини көрөт студияга Любовь Васильева Лелевин. Бучаска. Үптерилдете эреле суу калыбынан үлөлөбүт. Россия бааны бүгүн таатта баан үлөлөр лицензиядан токтотту. Былыргы булумню саха эсерин историятын төрдүттөн саңалы көрүүгө терек болу. Намылуугар болуулубут 11 сүйөтөгү артефакттарга алгоран чынчыйы салганар. Сахасериная гейты Хайстратная академия Тыгар Тутар Хамгаяган омно 600-тен тақса документы тұттардылар. Бұйыл кыгаға балтыраты ғынча кейіне ұлықтыра. Россия бағына бүгін таатта бағын үлелер лицензиятын тоқтотты. Бұтығынан Россия бағынан официальный сайтығыр иылы бұд. Үптерілдеті әулетігер құтталы өскетер бизнес бұры егі тұхаммыд, онын қачыстывата суық актив мұнюлы бұд. Таатта бағын капиталын оннунан тұта сатан арас хеманан жайыларын орын олар бұд. Итенне бұ бүтехек күндерге бағынтан Қарчук пұт жону оны кредитті ақтары тұмнан тұқ бар бұрабланы кәхен тұран ұлақан кәмінде ақ активтары ұсту қуаттары бәлетенмет. Оның Россия бағына тұта лицензияны тоқтатын жығыланы сегілі өретен селестелер органларға тұттарыға. Петропавловск, Камчатская коракка Россия куттала суох болуга себетин секретаря Николай Патрушев. Онна президенту Гукелине федеральный округка постоянно берестевителя Юрий Трутнев кыттылах муннях болла. Манна саха сирен салайчтыны бәхіне хентал ройчо айсы Николаев кытынна, санатан әттәққа муннякқа сүрінден дойду бағылығын ғым инағы ұяқтарғар тула кәпсәти болла. Бу күйін Владивостокка болар ұғы келінге экономическая форумға бұ вопрос әме болғымты кенегер тұруға. Айсы Николаев тұстағы яғы лоққа келдеріге ұғы келін регион нады етін бұғаран бары салайчылар түмсен үлелер сұрықтағы бұдеті. Онтан өліне өріс мостатын тұту бапыруға әме бұ мұнняққа тарылынна, нұқа Айсы Николаев бұ республикары бұл баққа бүтін ұғы келін регион транспорт сұрытығар ұлақан солталақ ден әтті. Күн бүгін саха сирен сирегер отугар барыта ауған алта юр бағара. 500 ауған сәттен артығыншы гектар енне асырге білетінер. Саха сирен айудыргар турбуд бағардыр омуллары үлеті салғанар, бұ кәміне намыңа 1-тығыншы гектарда ақсер уаққы бұл жанна. Мұныға күн жыл турбудтан от ене ұлата негер, бұ жастаққа от омулларыға 12 кегілеғ, авиалесі ақыраны үлеттірі балылар. Бағар жәбәрі сірдерге тейді, оның жон онны күйен тейбет ұстуға өскәді. Үле салғанар, бұнене ғорны ғумайар бағар омуллар бұттыра. Кейі 9-10 жасқа жер бұттығар температура сүйбі 9-30 градус. Оны тұлы парывыме до 7 метров. Ити, конечно, на гарахану весь кетер. Беги, эти уголоттар бұд илинен қаханнар деді хетті ағыз километра қаспыттарын он тойдарын бүгін верхов ойынан ылан оңғыр бұраған бағар бұд әме таққан баран қалды. Ити, почти үш күнін ағы үлелері барда қалын қалақтады. Ол ғынан үш группа бағар ұртатуар болан қалды, онтон ікі группатын білеген тағарымыды бағар күтетігіріме бұрағатты аты өт, кенегі тұспа ұжы задания бәрелінне, бір группаны наға қойу бұру бұғығар олар-олардың күйен түйен ұл баты өт, ғынан баран тұқты күтті құқ. Атын сұдыңырға сақасыргер сирағын қомуы бол жоғын бұғардылар, отыын 15 күніттен жәжені қаптағығы бүлі ұлыстырғар. Қыраты қойтан әлінен әргі қомуын сағылықтыра. Онтан отыын сүрбәхес күніттен жәжені қаптағығы сұғыну сақасырын арға әттігер. Бұғы сүрбәхес 30 күннергер бемейін бүлі сүннігер қомуыр көңілене. Атырджа қиын сағыланыта мерінәнге Черниканы 15 күніттен мойнығыну. Онтан алдан Ленске, Нюрінгірер ойонларғар Черниканы үргі қосып. Намылығығар бұлылығыт 11-і сүйетегі артефакторға ұлығыран ченчей үлеті салғанар. Субуманны кәрдетәңі саққа ұлығы өссі республикаға қаннадағаны көстілігі ден ұчынайдар бәлетелер. Оның бұлымнюлар саққа сірін историетін түрдіттен саңалы көруге беге тірек бұлықтырын сөп Нүргияна Романова кепсер. Санатары бит болақа сыйланыра түгер сир бұстыбыт боруттан тегелілі ақтуасы оны арнаменнақ туай көхуе әмтеркейдері. Үйе суақ бұғақ күлла пағытының оғыттының оғылы бұт бойын бүтін күйаға көсті біттірі. Ол кәнеттен бұл бұт бұлымне бұтын барытын экспертизе ағып бұттыра. Радиохимическай анализ түмігінен предварительне ден тұғылан ә 39 сыллағы сақалар олар бұт олықтыра көңіне ең ұчуын әйдар сабағалығылар.
Чугастағы сирі оту беретін бұйыл 2 сылын улус крайы берет әтчілері Гуманитарны Чинчей институтын экспедицията онна историянын үлхүйер олар көрдөөн үлетігер сылжалар. Бүкіндерге бұлыргы өте қонның бұлан қаһан сағалатылар. Бұл кенгетен тоқтын көрдөөдеуд. Өсі бұлыргы мана тоқ олы жерлері барды, тоқ барды ден. Оны бұлыла тоқтыр көстілер. Керамика көстілер, мұқтыр көстілер, чоқтыр көстілер. Онтан жон Намнағы Крайы Уэртер Музей Гуманитарный институты кытта доғабар түхерсен үлені сағалығаттан Демир Септяқ Сәбіргеллях үрдік культуралақ омық тенен олар бұтын тоғылыр малсал білігін да көстер. Керамика ме бұлды бұт, әме құлматық кенін күндің бейін ағытығар. Отан бұл тоғ, қаған біттіқпыны білдір болды айы көшіні. Оның бұл нам сері интересіне болын берді да, бейеқа, археология түтті. Урут Плаханды көвертілді бәйтақ ұлы салық. Оң бері сүйет әғы сақылыға әңселі қочатығар көсті біте соғытчы болла. Исторический месте ұтық сир боларығар үлені көвірді қаден экспедиция күттігіл ақтара әтелілер. Нүрген Арманова, Евгений Новгородов, Сақат Ревденеті, Намылуға. Шептех дага табата энерго билигине держонго петтех кем сахасерине агаты кайстабат академията быйыл балтрата инчекин үйрек калыган. Бүгүнгө үрдүк үйрек кыгатыгар 600 таксады комуну туттардылар. Академия быйыл саңа сүрөнөдөн оюр улеттерин онна махыт аңастыр иделе улеттери белемнир факультеты ыйда. Манна сири кыттөлөлөр специалисттер эми уюктара. Жолан оюр кайстабат айтенне землеустройство тухайларга биогонча бюджет местети көрөлүнө. Өсө бу сылтан ортан алып үйректе хопсай ағылық технологтарын тақа еқтіра. Төхеді тұста қайысқалар саңарылы бұттырын ең номно үтчәтін тірегерген документтарын қота берен әрелер. Әлбәқ документ әпшіпит, технолог әпшіпита специалнеска, технолог сельхоз продукции специалнеска, землеустройство, агроинженерия. Әтілерге хамы әлбәқ заявлені керен әрер. Антон орты өріқтен теплоснабжене, техник, технолог. Ортан алу өректі ақтары 15-ші жылағадылы. Антон егер результатынан ұсқолу өпісіниктерін үрбалтыс жылағадылы. Антон ортан алу өректі атыржақ айын 15 күні өрділі. Магистратура программатынан атыржақ айын 10 күні өрділі. Жекускайгы туймада народтары кердларынағы олимпиадаға намыт конференцияны ыттылар. Білетен әттәқа бұйыл олимпиада сүрбе бәхісті күлін болуға. Бұ конференцияны народтары кердларынағы өй оңнюларын чарчетінен тәрейділер, манна 10 сәтті кемпілек мәтәлі оңет оқтыра. Кәбәй ұлғығар оғы сайынғы сынеланғын 2 сезоны сағаланына сылын айы сары лағыр үйрен әтші сайынғы үлетін көжісті әқтіктерер. Сары лағыр хеннен 5 үлет әретігір 200 чек оғы сұруйтыран оғырок көлелер од үлетігір сыстар. Отайын 2 күніттін кәбәй ұртысқолдың ихінен ұчастыққа кенчәрі әтірәт оғырот үлетігір тағысты. Маңнайғы сезонға лағыр әтірәтігір алын кластарттан сүбі 5 оғы үлелік ербет. Сыралған күяс күндерге сұтырдағыда борғы көспет үйнәйі әлбәқ ұғыны әрейер. Енекінен лағырғы үлелік әлбіт оғылар оғырот ағыр оны қарыстабақы күталлар. Сайын ұстаты көріқтәғ үйнәйелерін үлестәрі кетәхі манығы үгенен. Бұларын мен помидор көрбітем, кабачки көрбітем, шүбегілі көрбітем. Бұйы болағына әме үлеттірәрі жылар. Ұқыта бұт, сыз расты бұт, ағи бұт, оңы бұт. Кенчәрі тірәкке саңа үлелі кәлбіт оғылыр ұттан ұттан сирақтағы бұлуға біседені болғымдалы оқтық ихеттілер. Күнге балтыра жас үлелілер. Онтан халбыт біремеға ойнықты ақтыр, бірді иди ағылғынан қатшылықты ақтыр. Бары үші байтық үлелі сылжалылар күн айы иди болан білген нар ұл күтуыта үн айы саңа олар дұллан үн. Үйненерер, сайыңы үлетімігінен аға, доклад сұрыянлар ағатшылар, оннатын сетихиляқты күтталар. Оскула хинау жастыққа сылын айы боларын күрдік оғыру тағын араға олар долу бұд. Орғы теплицалары әргерін аңғы материалынан саңа ұлыған теплицаны тұппыттар. Тұттыр ұлары сенелі бәттен тардылы бұд. Оның оғылар үлі үрияқтергер аңбастан сысталарғар тоқ бар ұслу бедерілі бұд. Туяры Көкрева, Василий Федоров, Сақат Әлбетінеті, Кебәйі.
Сюрин болгомта техникага Жукускайга олимпиада алтатегуляк чемпиона Россия спордун тюляк мастера Викторан мастер кластера салганаллар. Спортсмен старка киреха нине оңорор хамсаныларын көрдөрдө. Алту тюрдан мүнтеляк жарыкка сюрин болгомтатун техникага урарын билетеде. Отчатугар ханкынан сюрю тетимирер денедер. Викторан салгы алжатчыларын күрәктеге сетихитинен үрдер бағалақ. Этенне делегация спорт министрин кытты көрісті шорт-трек сайдытын онна анал каток тутутун кепсеттелер. Онтан бүгін Викторан студионнары кытта көрсөйгө оголорго эккис мастер-класс, багалактарга автограф сессия, онна пресс-конференция берега. Мен хала сота нехилегер бриллиант урута белетенер. Агуан эккис кардарын саныларгар улар бұт Анна Василий Диаконовтар ил болан бирге олар бұттара бұ күннерге 6-10 сылын толла. Кенлер бұ уғын кем устата Сақачының серінен сүйгіленен астанан оттон мастан бертілләқті коларын келелер. Өтөкеннәк үлехет Василий Диаконов чурапчы хатылыттан төрүттәк Анна Николаевналын ыл болан мәң хаңлы сиригар отугар бир кәрі көстілі халастан қарызда қалбары бакка сотоғы лоқсиян нирбачы олырар сақа ыла. Диаконовтар өбігелерін үгестерін салғыр бир ол онна кыс оғылы оқтыр. Оны лоқтен, отын бәе-бәені таптағы, мұлға жоңға елләғ-елләғ болу, ол шығай. Онна мен олар гунтан эшевайге етер болған. Онны кынаман, манны кынаман, енне қаңарман дейін. Барыты ұрық верағанын, бе хүйхір де тәжеуд болыр гынан. Василий Диаконов бәртте тенек тұттынулақ, сенек көріңнәқ, сәргәкке. Сағын тұғары сылғығыттан білігін сотығы Улхан Қайысываны олың Иваны кытты көрілдір. Маныға кролик етер, кістәбекке тәққа оғырғыт олар дұтынан жарықтанан бұ жиыланы бағалатым дейір. Бұл мақтайын қаптағысым, маңығыным, езіна баға көрігін. Антыны сонным, Білетен әттіқа ұл еті, әбәті, қос әбәті, күхімнилақ, тұхарылақ үлетінігін бачуат сынағы орджанынан нығырадыламыд. Үгіз әлбәқ ұтчаты үліға тақай бұд. Оның оғылыры жаңмұд үлілерін көрін лапып біттен саналарын үлестелдір. Жаным туына кәшедақтан жаным микроддақ біттеннар үліға бұ құлып жаным бұ. Емнар құтымға, ағамнар хылғы көрір. Оты мегіннар түрдіс күластан бұға, ана хайына тұрақтар үстіреті бұ, оғынлар. Оны нәртөрдіс кластан семейшігінен дәйдерді тракторға. Оны сұхан сұхан дұғы біленгенгіна жабы. Нәр тракторға дәйдер болан техникаты сұхан нәқын білген. Бұ күрдің Диаконовтар олықтыры, кенелер үлелері, келер кәнчәрі чәкі үтіе қолығырнан болар. 6-10 сыл бірге лорбуттарын бәлетер күннергер Майя ұтық ғылын атын сүктілер. Марина Трифанова, Гүлнара Лукманова, Александр Шадрин, Сағатлы Винте, Мәңі қаңылас. Бұл жастағы соның мүдетінің сетегілі ақ күні бағырап.